live. Kubuni party yakar phai chwng khabai khubai lamsogo. Kubuni party yakar phai chwng khabai khubai lamsogo. Bwskangni ADC chongmari Tipra Motha kwplai khlainai. Constituency o chini bubagrano hamjagwi chini lukurok tini 30 family ni 100 voter oro join khlaima bai chwng borokno khabai khukbai Maharaj ni othoba chini Tipra Mothani wngwi chwng borokno khabai khukbai lamsogo. Tei phainai 12 tarik ADC chongmari o, o Manoj Soilengtani voters rok joto ready tongbaio chini bubagrani Tipra Mothano kwrak khlaina bagwi tei o jagani khoroksa leader ADC hapango rohornani bagwi borok joto ready wnglaijak. Hwnkhe tinini program norok nugwi mano belai kheno naithotok wngkha tei public rok ekdom mane aswk khe tongthoklai phailaijak. Tei o jagani bubagra je kunu borokno o constituency o rohor phano borok kwplaina khlaina bagwi ready. Hambai. কোনো কিছু নাই। তো আজকে আমরা মহারাজার তিপ্রা মথা পার্টিতে জয়েন করছি আর কি। আমরা যেহেতু এডিসির মধ্যে থাকি, আমরা জাতি জনজাতি একসাথে মিল্লা থাকা দরকার, এই চিন্তাধারা কইরা আমি আজকে আর কি। আগামী দিন আরো আইব। আমার নাম কনুজ পাল, মনুঘাট।